Bismillahirrahmanirrahim. Ulôn makanan uroe nyoe meuteukhém di donya baroesa ka iteubiet ayam penyet. Ban-ban nyoe ka na lom ayam geprek. Baroesa ka na lom ayam leupas. Meunyoe hawa dan tadi leupas ilée. Nyang baroesa ka na lom ayam kulasah, iboh seulendé ka ipleh sampai. Preh-preh troh lom ayam geutham iteubiet lom. Cukôp le troh makanan lam donya, tatkala geutanyoe hana paih pruet, tatkala tapajoh, teutap imiskol lé kak cacing lam pruet tanyoe. Tapi meunyoe geutanyoe lam syeuruga Allah hana lé pajoh meunan, maka geutanyoe peureulée tamong lam syeuruga Allah. Tatkala takalon cicém deungoe ipe hawa ateueh beuteugeuprék langsong ikeue teuh. Meunan takalon ka tro-tro-tro dikeudeh. Meunan cit hawa ateueh boh kayée syeuruga, cap, dapot boh kayée syeuruga, cip, iteubiet laén. Cap, dapot, cip, na laén, cap, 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 cip, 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 keudroe teuh. Cukôp mangat lam syeuruga Allah. Di donya pane hawa teupeumam-lam kak boi ti tham teupot, phuh habéh. Maka hana saban di donya singoh ngon lam syeuruga nyan Allah. Meunan cit keundaraan, han saban keundaraan lam syeuruga ngon di donya. Neueu di donya baroesa iteubiet honda ék, meng, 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 meng. Tayang intat linto, payah taboh minyeuk. Meunyoe hana péng, hana ngon jak, hana geuboh minyeuk. Baroesa iteubiet minyeuk, Pertalite. Ban-ban nyoe ka na lom Pertamax, ukeue Pertayah iteubiet lom. Taboh lé, abéh lé, taboh lé, abéh lé. Tapi keundaraan syeuruga hana meunan. Singoh neubi keu geutanyoe, yaitu burak ataupun barkon yang maknanya kecepatan yang pernah neuék oleh Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra Mi'raj. Meunan taék ateueh burak, suap! Jadi burak nyan yaitu cukup keuncang. Meunyoe teukeudi meutaroh atau jipeuba jipakat geumiyueb ngon kapai teukhôi, 200 ribée goh ribée tinggai likot. Maka mudah-mudahan beurôh geutanyoe ureuëng Banda pun. Pike Banda Aceh keunoe mulai roh. Banda Masen, seumoga beumeuteumé ék di ateueh burak. Peujeuet geuboh nan masen, teungku keuchik. Peue le masen ureuëng atawa le sira? Meulakée ukeue, walaupun tanyoe masen-masen, teutapi teungoh uroe kiamat beuleu ureuëng Banda Masen lam syeuruga Allah. Hai. Mah dayeuh lam neuraka le ureuëng inong teuboh ka? Ya, ada keudeh ureuëng inong. Peujeuet teungku le that ureuëng inong lam neuraka? Ureuëng inong kadang-kadang geujak bak jalan ngon honda reng geuplueng. Ka lé lôn jeuet bak nyoe. Ka deuh bolang gui. Kadang-kadang ureuëng inong bak keudè teungoh aneuk geuklik ngon ukua. Ukua. Geucok aneuk miet, pham geucok bak kiri jih. Tiga ureuëng, maka ureuëng inong yaitu le that meudosa. Tapi bèk ya nyoe, na hadis Tabrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureuëng inong nyang na lam donya nyoe, nyang geuhnyan ureuëng inong nyang akan udeb di akhirat singoh. Dan meunyoe lewat ureuëng inong lam donya nyoe, singoh lam syeuruga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe leumo dah lé ujeuen. Meusipreuk geuhi meunan. Tapi meutamong lam syeuruga Allah, leubeh lagak gobnyan geupeujeuet bidadari. Meunyoe kamoe yaitu nyang agam tamong syeuruga, neubi bidadari. Meunyoe ureuëng inong peue neubi? Bèk lagèe tapeugah haba ngon manyét, ha. Meunyoe ureuëng agam tamong syeuruga, neubi yaitu bidadari. Ureuëng inong peue neubi tamong syeuruga? Pane bidadara tu? Mangat that gampông nyoe, tapeugah itam geupeugah putéh, tapeugah panyang geupeugah dungét, tapeugah tumbon geupeugah pijut, tapeugah bidadari bidadara geupeugah. Peue pane bidadara lé ureuëng inong? Meunyoe ureuëng inong tamong syeuruga, neubi adalah muda belia, kon bang bagia. Maka lam syeuruga singoh lôn peugah saat nyoe nyang keudua, yaitu na Allah ciptakan, yaitu manis ataupun cantik, yaitu untuk bidadari. Nan teuoh lagak bidadari. Ya. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara Banda Masen nyang pakai beudak produk Wardah. Atau lé boh jinoe beudak ceuphu. Na nyang boh jinoe beudak Mustika Ratu, watèe iboh putéh muka ka itam tabu. Ijih beudak mai baby jeuet putéh muka itam aki hana peue. Meunyoe putéh muka itam aki, adak tajak u keudè tinggai boh stoking nyan ka. Cuman pajan teukhém teutakai meunyoe putéh muka itam takue, bak tajak u keudè tajak peubloe sampo, bak tabayeue péng paih na kipah angén bak kasir. Teungoh-teungoh geubalek péng meuputa kipah angén, breh, meusidak jilbab kak nyan. Ureueng meukat, "Hah? Muka putéh, kok takue itam?" Paham leubah kah? Ijih meutaboh boh ju beudak keli lé taboh meutang lili nyan aku. Taboh bak takue ju bak jaroe bak aki. Oh, peureulèe bagah putéh lom, grob lam minyeuk aju. Hai uroe nyoe kan manusia le that-that galak meulomba-lomba beuihôi, yaitu adék glowing. Neuteupeue glowing ni? Glowing nyan geusok, geusok. Kadang-kadang bak dhoe mantong habéh gapeue meutujoh kreh. Kadang-kadang bak mieng tujoh kreh. Kadang-kadang lagèe pinah gapeue nyan tapike bak disoh di ukeue kamera nyoe. Kadang-kadang bak takue na meutujoh kreh. Pajan geupiôh tatkala geuculok dua kreh lé teungku imum lam idong ureueng piôh. Hai Tuhan geupiôh maka jeuet keumanyét. Nyoe aneuk miet teupeu, lé kacon that dakwah lagèe nyoe aneuk miet jak-jak. Mai batat awai pun nyoe. Hoi! Nyan ka beureh, aneuk miet na geugon na. Eh, siapa nama kau? Siapa nama sebelah? Siapa nama sebelah? Ada bagus. Nyan ka beureh. Nyoe aneuk nyoe beureh, roh keu nyan beureh. Nyan meunyoe na péng BLT PKH ka aneuk miet ka bakah lé peue? Bak keuci nyang keu. Aneuk miet lé nyoe beureh, nyan pat lé boh telepon nyoe. Memang ada dakwah aneuk miet blong-blong, aneuk culok lam boh gili. Culok, culok lagi. Ka ada dakwah aneuk miet. Ka beureh. Ka beureh peuteungoh aneuk masing-masing. Nyang kira-kira hana deungoe tarék leubeh nikah laju nyan klik culok laju bang juga. Oleh nyan nyang keulhèe na Allah ciptakan yaitu, nyang keulhèe na Allah ciptakan yaitu cahaya. Cahaya nyoe adalah untuk matahari. Bèk lé lôn keuneuk tanyong mata uroe, ho timu ho barat inoe? Ho timu ho barat inoe? Kiban ho timu ho barat inoe? Bèk meunoe-meunoe, hai timu ho barat ho inoe? Ha, kiban bèk meunoe-meunoe, beugöt, ho timu ho barat? Ho timu ho barat inoe? Ha, keudeh barat. Keudeh timu. Beurati meunyoe geutanyoe mantong takalon mata uroe mantong iteubiet ideh blah timu. Nyoe mantong raseuki taibadah keupada Allah. Tatkala tabeudôh beungoh lé geutanyoe iteubiet mata uroe blah barat, meudong dinoe bak teungoh, nyoe barô awal mula teujadi peunderitaan bagi umat manusia. Meunyoe ka mata uroe idong inoe bak teungoh, geutôb pintoe tobat oleh Allah, nyan bèk reuncana keuneuk klik rhueng tuha. Ya aku, ya aku. Nyan hana peue-peue droe lé. Di aneuk-aneuk dara ka geukheun, "Mama takut, adek mak takut." Hana peue takut lé. Nyang cowok-cowok game chip domino lheueh meubloe ka teurimong meu'en lé kayôh. Kareuna meunyoe ka idong mata uroe inoe bak teungoh, jangankan geutanyoe kon ureueng hamil, meudum ureueng hamil langsong hana payah lé bak ma bidan. Peujeuet teungku peugah meunan, kareuna meunyoe mata uroe ka idong inoe ateueh bak teungoh, nyoe beurati lé geutanyoe nyoe akan su suara geumuruh di langét. Teubiet darah lam geupunyueng. Maka meunyoe ka mata uroe idong bak teungoh troh angén peudeueng, jijang cam tumpam bom ijang. Maka meunyoe angén peudeueng ho neuplueng teungku, meunyoe angén peudeueng nyoe bèk keunong rueng ateueh teungoh ijang neulôb lam pueng. Bak ijang angén peudeueng ijang mandum cam cum tiang rubah. Meunyoe rot lam pueng hana keunong rueng lé, nyang keuh watèe nyan mandum talôb lam pueng. Cuma ladôm ureueng na cit atai geumpa na teukhém teukeudeh. Atai teungoh geumpa geukheun, "Ya aku," meugeuteubiet uleuen. Lheueh geuteubiet uleuen, ya keuci, geucot tamong lam rumoh lom. Troh lam rumoh, ya beuet tan meurôh geubaca doa, "Bismikallahumma ya Wahmud." Ka deungoe lam rumoh deungoe nyan. Iji meunyoe geumpa, lé ka lheueh ureueng. Pajan geumeuratéb tatkala geumpa, até ka geumpa, la ilaha illallah. Ya, hana buet teungoh geumpa, Allahumma lakal hamdu bika amantu. Maka teungoh-teungoh geumpa geutanyoe ka meuratéb, ladôm-ladôm roh bukon karena ya teupeu nyang teupeu laju. Tapi meunyoe lé geutanyoe geumpa, gét teubiet dua, bék tamong lam rumoh. Maka baroesa gara-gara yaitu lôn kalon na teuingat neubaroesa Kak Rona, neuturi Kak Rona. Kak Rona, turi Kak Rona. Nyang lakoe Pak Haji. Turi. Nyan gara-gara Kak Rona baroesa lôn yo. Peujeuet nyan Teungku, hebat Arab Saudi jitôb baroesa. Lhée uroe lhée malam Arab Saudi jitôb, han ibi tawaf Ka'bah Baitullah, kamoe ureueng beuet yo. Karena lam hadis Nabi, apabila hana lé ureueng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe kiamat. Donya nyoe terhenti, peujeuet, karena tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan, 7 uroe 7 malam para malaikat neutawaf tanoh nyan. Maka tanoh bak iduek Ka'bah nyan adalah tanoh pertama Allah ciptakan dan nyan merupakan pusat dunia. Meunyoe hana lé ureueng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe kiamat. Alah baroesa, mungkin Allah mantong sayang keupada geutanyoe. Na aneuk miet mantong ibadah keupada Allah, na ureueng chik mantong ibadah keupada Allah, na ureueng rayeuk mantong ibadah aneuk muda keupada Allah, sehingga baroesa teungoh jitôb, yaitu Arab Saudi, jeuet neukalon bak YouTube ataupun bak Facebook, Instagram, na lah cicém warna putéh jiputa-puta Ka'bah Baitullah 3 uroe 3 malam, sampai malam uroe na cicém nyan jeuet neulôk bak yaitu YouTube. Mungkin kadang takalon ngon pandangan mata geutanyoe, nyan adalah cicém. Kadang-kadang cit nyan jelmaan para malaikat. Dikarenakan karena Ka'bah Baitullah juga pernah Allah tulông manakala pada saat tentara Abrahah lheueh Ka'bah Baitullah, geukirimlah cicém tairal ababil. Dan neuabadikan nama cicém nyan di dalam Al-Quran. Mudah-mudahan neukalon baroesa. Deungon nyan memang mantong sayang keu Allah keupada geutanyoe. Karena ureueng keu kiamat mak paleng brok di ateueh peurmukaan donya, Bu. Mudah-mudahan geutanyoe ureueng Banda Aceh beubék meuteumeung kalon kiamat. Generasi geutanyoe nyoe bék meuteumeung kalon kiamat donya, karena ureueng eu kiamat donya merupakan ureueng paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Alhamdulillah, baroesa teuitôb Ka'bah Baitullah, walau han ibi tawaf Ka'bah Baitullah, teutapi na teuntra Allah nyang keulieng Ka'bah Baitullah. Jeuet neubuka siat teuk, bék neupiké nyoe karangan lôn, dan lôn juga lôn jak umrah baroesa, lôn tanyong bak syekh. Dan adalah video tersebut itu adalah benar. Jeuet neuci. Mungkin Allah mantong sayang keupada geutanyoe. Halo, tes satu dua. Jeuet neupeurayeuk bacut teuk efek biet nyan teuk. Halo, tes satu dua. Bacut teh teuk. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo, halo, kapah su? Kapah su? Óh lheueh nyan ka jeuet. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na Allah ciptakan yaitu sinar. Sinar untuk rembulan. Óh lheueh nyan na Allah peujeuet yaitu geulap. Geulap untuk malam. Malam beutaturi, uroe beutaturi, na Allah ciptakan malam, na Allah ciptakan uroe. Malam istirahat, uroe meunan keureuja jak bak keureuja, nyang aneuk miet jak sikula, malam jak beuet. Allah telah menciptakan yaitu malam untuk istirahat dan juga na watée sepertiga malam. Mudah-mudahan beurôh geutanyoe rôh lam golongan ureueng-ureueng nyang na manfaat sepertiga malam. Óh lheueh nyan na Allah ciptakan yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe beutapa beuguna, nyan adalah gratis, tapi pajan beuguna nafah nyan? Tatkala lé geutanyoe na iplueng rumoh sakét, até jikhôb meunan, até jikhôb nyoe barô. Na jikhôb rumoh sakét, até jikhôb na. Nyan barô troh ureueng beuratéb, "La ilaha illallah." Man ka ikhôb bak idong kiban lam beuratéb ka meunoe. Nah, jinoe teungoh mantong nyoe nafah jeuet hirup-hirup tamong. Nyan nafah nyang dihirup nyan hana payah boh pulsa. Andaikan nafah payah boh pulsa, yo neucit pulom, pulsa elektrik. Teungoh-teungoh taéh malam, habéh nafah pulsa bak idong teuh, meumeusu tit-tit-tit bak idong. Kadang-kadang teungoh taéh lé geutanyoe tit-tit-tit su peurumoh, geubeudôh lakoe, ikah habéh pulsa nyan. Geukheun lé peurumoh geuh, "Nyoe abang, nyoe teukeudi lôn maté abang, neujaga si nyak beuh." Jeuet geuh lakoe. Teungoh-teungoh geuéh, geukheun lé peurumoh, "Mana cara nateubiet tiep boh pulsa nafah lôn ka meusu nyoe." Geukheun teungoh beungoh na ka lé keudai. Teungoh-teungoh geuéh poh 4 malam, meusu di bak idong lakoe geuh teuma, tit-tit-tit. Geubeudôh peurumoh teuma nyan, ui, droeneuh ka su nyan. Nyoe kiban ka poh 4 pat taboh, ka meutit-tit bak idong. Hai, hai, tiep sinyak lé kadang sinyak kiban ka su ilée, meusigoe taboh beurosa. Ka keuneuk jak pugon, ka geubuka pintoe kamba aneuk. Rupanya brat aneuk keu lam-lam tadi. Nyan teungoh beungoh hana meuteumeung lé jak peugöt, yaitu sarapan pagi. Hana meuteumeung lé bloe kuéh keudéh u Kuta Blang. Hana meuteumeung jak seutôt bu punjot ngon ôn nyan jiculok sik-sik neuk kuréh nyan. Nyang tapike adalah pulsa nafah. Alah nyan hana beurlaku bak geutanyoe, tapi nafah nyang tahirup uroe nyoe adalah uroe kiamat kelak geutanyoe akan geutanyoe pertanggungjawabkan ho taba nafah nyan, buleue bak teumpat keubaikan atawa le bak teumpat keujahatan. Mudah-mudahan buleue bak teumpat keubaikan. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga dan sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai trok u daerah kota Lhokseumawe nyang tanyoe cintai nyoe. Ya ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Luar biasa droen Pak Geuchik. Ladôm Pak Geuchik geuék di panggong keunoe dan geupeugah haba nang yo. Assalamualaikum. Yo. Nang Geuchik tateumeung yo ék watèe nyoe barô geubri saleuem. Assalamualaikum. Insya Allah Geuchik nyoe lagèe beuntuk fisik sang lagèe beuntuk tentara. Nyo Pak? Memang kuat droeneuh. Lagèe-lagèe droeneuh beureh saboh Geuchik. Bèk Geuchik dingingi-dingingi tu. Tena masalah, Pak Geuchik, Pak Geuchik. Tangani urusan lôn dia. Peng rubah. Meunyoe gobnyan jiwa tentara, keuneuk geuretak. Keunong peudua. Jadi lagèe-lagèe nyoe peureulèe Geuchik seumangat, gampông cerah. Bèk ladôm Geuchik tanyoe, bak teuka bintéh deungon. Nyoe gobnyan insya Allah leukoe luar biasa. Adak bunoe troh lôn keunoe meu'oh ju geuidang makanan luar biasa. Rab hadri cok nyang pan beureh makanan. Lôn tuan muliakan juga yaitu kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Masya Allah Teungku Imum. Droeneuh memang ada wajah. Masya Allah. Di wajah tanpa dosa. Nyoe neuboh yum Teungku Imum syedara meutuwah. Bèk ladôm Teungku Imum lé geutanyoe peureulèe sagai Teungku Imum keu até khauri arwah. Malam Jumat takhauri arwah hana teungku laén seutôt Teungku Imum. Hana Teungku Imum, teungku laén tan ka umang dhor seutôt Teungku Imum hana moh teungku. Teungku taboh yum. Peureulèe Teungku Imum sabe. Bèk ladôm ureueng na peureulèe Teungku Imum, até meulinggai, até meulinggai ureueng chik sagai. Ngon yaitu khauri. Nyan Teungku Imum meunyoe gampông nyoe hana geuboh yum droe Teungku Imum, até meulinggai u keuluwarga, bak adoe keumiet nyoe. Jadi bak keumiet laju, breng. Payah dia, mana payah kita cara gampông. Jadi pada seumiet, reng, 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 ayo dia. Ka beugöt-göt yaitu taboh yum Teungku Imum merupakan ureueng nyang peutrang bak agama lam gampông. Mudah-mudahan Teungku Geuchik, Teungku Imum beuakur sabe karena ladôm na gampông hana akur Teungku Imum Geuchik, tapi nyoe dua kalon bunoe masya Allah akrab. Mudah-mudahan leubeh sehat oleh Allah Subhanahu wa Taala, neubi yaitu kepada ureueng nyoe dua, yaitu keberkahan sabe rahmat Allah dan juga geutanyoe mandum. Tuan muliakan juga yaitu kepada Ketua Tuha Peuet gampông nyoe, dan juga kepada Teungku Sekretaris selaku Tekngen BLT PKH, dan juga kepada Teungku Bendahara nyang jaga péng gampông, dan juga kepada seluruh perangkat desa. Lalu tuan muliakan juga yaitu kepada Teungku MC, dan juga kepada Teungku Son Lepak, dan juga teristimewa juga kepada saudara ulôn tuan, yaitu Bapak Kabid, rupanya inoe gampông Bapak, Pak Zulfikar, masya Allah, yang merupakan sahabat ulôn tuan, dan juga sering meureumpok, rupanya di sinoe gampông beliau, masya Allah. Nyang berikan gobnyan Kabid, kamoe le ié karu idéh. Uroe keuh hana ié jak u blang kana ié, masya Allah, dan kamoe barô meuturi, dan lagée nyoe ka akrab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala juga neubri rahmat kepada beliau. Dan juga yang teristimewa kepada aneuk muda gampông nyoe, ketua pemuda gampông nyoe. Oh, boleh, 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 boleh. Gampông nyoe kok le ureueng inong ureueng agam. Boleh lhèe boh sapo kawén boleh. Ureueng agam pat kan, pat tu. Oh, kadu. Aneuk muda gampông nyoe, na kan? Na kan? Mungkin deungon jaga nyoe kan, deungon jaga keamanan. Mudah-mudahan dan mendoakan aneuk muda gampông nyoe, beu Allah beri juga keberkahan. Dan juga teristimewa lôn kepada kaum mak nyang ka hadir bak malam nyoe. Meunan cit ureueng agam ureueng inong nyang ka trok keunoe, baik janda ataupun kon janda. Nyang janda-janda tameulakée bagaih na lakoe deungon beureukat mulod nyoe. Nyang kadang-kadang ka lheueh kawén beubeureukat sabe lam udeb, beusakinah mawaddah warahmah, dan juga semoga Allah melimpahkan rahmat kepada ureueng nyang tem dukung acara nyoe, semoga beugeugantoe oleh Allah, yaitu peue nyang ka pernah neudukung nyan tameulakée bak Allah beuneubri keuluwasan rezeki. Amin, amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang peuneuceramah ulôn tuan muliakan. Bak malam nyang sangat mulia nyoe teungoh taperingati uroe lahé Nabi. Sigohlom jiôh lôn keuneuk peugah masalah Nabi, lôn keuneuk yaitu tanyong bak ureueng droeneuh, soe nan peurumoh Nabi phon, soe nan? Iya, ipai peugah Siti Aisyah. Lakawan nyoe soe nan peurumoh Nabi phon? Iya, salah. Soe peugah Khadijah nyoe? Hai, peurumoh Nabi phon kon Khadijah. Ka deungoe nyoe. Peurumoh Nabi phon, ditanyong lé gob soe nan peurumoh Nabi phon, neujaweueb, peurumoh Nabi phon Siti Hawa. Apa neukhe boleh? Soe nan Nabi phon tho? Nabi Adam, nan peurumoh tho? Beutimban lagi, oh, bumi ka boleh, ha. Maka, nan peurumoh tho? Man peue cit? Teuh lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon. Barô neujaweueb Khadijah, kamoe. Jadi nan mak Nabi Aminah, nan ayah Nabi Abdullah, peujeuet Nabi Muhammad hana geupeulahé di Banda Masin peujeuet. Peujeuet Nabi Muhammad neupeulahé di tanoh Arab peujeuet. Peureulée teupeu. Karena idéh geuh nyang paleng parah, nyang geupeunan yaitu deungon zaman jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah merupakan bansa nyang bodoh. Mereka hana bodoh, mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu adalah zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Nyan mak, bak jameun jahiliyah hana yum ureueng inong. Meunan lahé ureueng inong, icok ipéh, pang bintéh nyan. Teusét mata ureueng inong. Meunan dikalon lahé ureueng inong jikoh daku. Meunan lahé ureueng inong jikuburkan hidup-hidup. Andaikan hana lahé Nabi Muhammad, jadeh kamoe agam payah éh leubeh-leubeh cat lonceng malam. Nyan di kamoe agam nyang hana lahé Nabi Muhammad ka, masak, masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Kan tabah na ureueng inong? Tapi deungon lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," jeuet keu rahmat seukalian alam. Ureueng inong uroe nyoe ka abéh meuyuem neukalon bak-bak plôk sampo gamba ureueng inong nyan kan? Ureueng inong uroe nyoe bak-bak TV gamba ureueng inong, bak-bak coklat gamba ureueng inong, pèk-pèk soden gamba ureueng inong. Di kamoe agam hana, meunyoe na gamba ureueng agam, bak ratuih tikok meunyoe na. Man pat kamoe ureueng agam meunyoe na, bak moto koh padé, jiplueng lam bak rrrr, tikok. Ureueng inong ka hayeue uroe nyoe bak-bak HP ka ureueng inong tiak cok utang dan telepon di su. Ring, ring, ring. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Ka soe su inong, su ureueng inong ka? Ka telepon sidroe teuk tiak cok péng, nomor sibuk, soe su ureueng inong cit. Nomor yang Anda tuju sedang sibuk, atau berada di luar jangkauan. Ikamoe agam mangat maté sabab su ureueng inong, tapi jih bak HP boh su agam tiak cok dan bang neutelepon. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada luar jangkauan. Tapi HP telepon. Meunan cit jinoe neukalon ureueng inong pat lom iboh su bak-bak, yaitu Google Map, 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 map. Tajak u Banda Aceh hana meu'ah alamat, tatuléh Darussalam. Soe meusu? Kak Hendon nyang meusu. Kiban keu meusu? 300 meter belok kiri. Idrong sigaga reh lé u kiri. Troh keunan u kiri, jikheun lom lé mak inong nyan. Tujuan Anda berada sebelah kanan. Idrong kana lom sereh lé keunoe. Geukheun lé kak nyan. Tujuan Anda berada di belakang. Belakang atrek lom. Hana beungèh kana su ureueng inong. Tapi nyang deungoe beurosa, wak dakwah keudeh u di Samantara Laut Teun. Kutuléh teumpat gampông nyan, Blang Poh Rok. Ui, teubiet, teudoh, teubiet. 300 meter berada di sebelah kanan tujuan Anda. Jadi, troh droe keunan lam glé nyan, ipeugah 500 meter iwé uneun. 500 meter, sah. Troh keunan berada, tujuan Anda berada sebelah kiri. Kujak lom, bak putôh kalam siat troh droe. Itu orang ujong apa kebi? Nunggu ilmu. Ya, lancar. Naik ke barang siat droe. Nyan yo, yo, juga ciptakan lom saboh-saboh alat lé awak-awak luwa nanggroe, meuseu tabeurangkat. Tapeuduek bak HP, tuléh tujuan Geureupuk. Meuteubiet teusu maidangan, neujak laju bagah, eunteuk ipanggoi teuka lidah neumeupo. Neujak lah. Taneuk jak keudeh u Lhok Sukon. Geumeusu maidangan nyan. Neujak laju bagah, i Simpang Dama teusét lidah di buleuen. Neujak jak. Taneuk jak kadang ék kapai keudeh u Jakarta, na alat cit bak bandara. Pesawat 052 siat teuk rhot lam jurang, neujak jak. Alah, alat nyan boleh teubiet, ada teubiet deungon alat. 5 meter, belok uneun, belok uneun, belok uneun, belok uneun. Jadi, teutap iboh su ureueng inong, tapi meunyoe iboh ureueng agam, tajak salah alamat. 500 meter, neugeusé u YCA. Bung tageusé, berarti ka kon troh keunan nyan, tapi apa? Alah su ureueng inong. Maka sigohlom lahé Nabi Muhammad, ureueng droeneuh nyang inong hana yum. Neupeuék-lah deurajat ureueng inong, teutapi uroe nyoe sayang beuribu kali sayang ureueng inong zaman jinoe zaman now. Ipeureuet lom harkat martabat, uroe nyoe bak media ureueng inong ka geupeuleueh jilbab, geugoyang bak media, seukok bagi dua. Seukok bagi dua, seukok sikat dua boh bagi lom. Na lam gampông nyoe seukok bagi dua, seukok bagi dua. Uroe nyoe peue nyang viral, peue nyang viral nyan mandum. Nyan beurota na ureueng aléh hana paih geukheun pat kah Mariana. Mandum ureueng Aceh pat kah Mariana. Sigohlom pat kah Mariana, beurota viral cukup mengerikan. Uroe nyoe peue nyang viral nyan ureueng teungoh jikembangkan. Beurota teungoh viral. Tajak u Banda Aceh, tatanyong alamat ho meuseu, tatanyong berarti Museum Tsunami. Peue peugah kamoe nanya dan bertanda tanya. Nyoe pagi dua uroe teuk tatkala na ureueng tuha gadôh tabongkah atau gadôh kaméng lam gampông nyoe. Geutanyong bak aneuk muda gampông nyoe atau bak aneuk-aneuk miet, "Aneuk-aneuk, na ka eu kaméng nèk lewat nyoe?" Kamoe nanya dan bertanda tanya. Wah, dia. Nyan ureueng-ureueng peugah kamoe nanya, kamoe nanya, ya lôn singoh. Kiban nyan Teungku, setiap nyang tapeuteubiet lisan seulalu geutanyoe roh teuseubut. Neu uroe nyoe ureueng meungon ngon ureueng meu'en bola, teutap bak abah na ka Ronaldo peunoh leuweue peunoh. Na kadang-kadang tameungon ngon pancuri bak abah teutap taduek teutap supo, yaitu Honda luwa tak cu. Tapi tameungon lé geutanyoe ngon ureueng meukat minyeuk wangi, pasti akan wangi. Tajak kadang suboh tapreh malaikat suboh. Tajak cok uroe ék keunoe bulée meucon. Teutap wangi bajée meunyoe teugantung tameungon, neu tameungon ngon peubisnis, teutap peugah haba bisnis sabe-sabe. Sampai-sampai pak nyang duek, pajan tapeulewat cangkok umur media. Rupanya. Meunan cit geutanyoe meunyoe sering taseubut kamoe nanya, kamoe nanya. Ya lôn singoh tatkala meuninggai dunia bagi. Siap lam kubu. Lheueh geupeutalkin manyét geuwoe, yaitu Teungku Imum, troh teuk malaikat. "Man rabbuka?" Kamoe nanya dan bertanda tanya. Nyang keu watée nyan keunong tungkat makaron. Nyoe keujeuet nyoe bèk barang gaho. Nyoe lôn kalon peue nyang viral. Nyoe ban-ban nyoe ureueng agam bèk barang gaho neupoh-poh peurumoh neuh. Beurokon nyoe jeuet neupoh peurumoh jinoe, hék deuh nyoe peurumoh depan keuieng. Bak aneuk soe? Ui kheun, "Beurecandia, beurecandia, beurecandia." Meunyoe lakoe lagèe moto brok, peue beurecandia? Nyang lagèe nyoe peumeusu, lagèe nyoe peumeusu miet, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe peumeusu miet, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Kok miet sigoe? Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Miet, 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 miet. Halo, halo. Ha, jadi ya, ha, lagèe nyoe, beulagèe nyoe tu. Ha, beulagèe nyoe tu. Ha, apa? Ha, nyoe ka lagu India lé tadi. Halo, tes satu dua. Nyan baru su miet sibak agam. Bunoe meu em, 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 bunoe. Ka. Nyan lagèe nyoe, lagèe nyoe, Fatimah, lagèe nyoe. Ha, jadi beurecandia, beurecandia, keupeue teuma teuk adalah igoe lé tanyoe nyan. Nyoe bèk lé. Leubeh-leubeh hai ureueng inong ureueng droeneuh hana peue dak geutrom-trom sigoe. Nyan ureueng droeneuh sigohlom yaitu ureueng droeneuh nyang kawen, nyan beulagak su miet na. Keu bisi, nyan beulagak su miet na. Ha, bunoe pane. Ka. Nyan ureueng droeneuh nyang inong-inong, nyang inong-inong ureueng droeneuh. Nyan lagèe jadeh bunoe su miet, jadeh habéh surong beulah teungoh di Pidie Jaya. Nyoe baru beureh. Nyan ureueng inong ureueng droeneuh sigohlom kawen, nyan. Halo, syeuruga ureueng ka ubit lom, peue jeuet lé? Ya Allah ya Rabbi. Deh, dah piôh, dah piôh, dah piôh. Halo, nyan ka, beumeunan Teungku di setel, beumeunoe, beumeunoe. Ah, beumeunoe, ka. Ah, ureueng inong sigohlom yaitu kawen nyan pat syeuruga, yub lapak kaki ureueng chik geuh. Teutapi that mat jaroe ureueng malém, ripa nikah Mariana binti Bulim. Tha! Nyan meunyoe ka tha, langsong syeuruga ureueng inong jiplueng iyup tapak suami. Pak aki suami. Maka lam rumoh tangga teungoh paké-paké, puak geusipa. Nyan anggap laju ka geubi syeuruga. Nyoe kan uroe nyoe bak geusipa lé ureueng agam geubeudôh. Meunyoe ureueng agam geutumpang keuieng, ureueng inong dada geutumpang. Puak, peuduek leuto-leuto nyoe teukeumah tu. Nyan meunan ureueng. Ijah ureueng agam, phak pitamba, beudôh ureueng inong, phak pitakayu tigo. Tham meula phup-phup, yak klik lah rumoh tetangga. Nyan, nyoe bèk sagai-sagai, mulai jinoe yak adu bak tetangga nan deungoe. Keu teuntèe seunang hubungan geutanyoe rumoh tangga lé takalon gara-gara yak adu rumoh laén. Kadang-kadang bèk ôk masalah jeuet keu rayeuk. Meunyoe teungoh lé geutanyoe paké rumoh tangga soe seutôt, pak keuchik ngon teungku imum. Bèk ladôm ureueng pham itampa sigoe lé lakoe geuh. Ho geujak klik bak rumoh tangga. Apa wakèe ka klik? Geukheun lé tetangga. Poh ku. Peue jipoh keuh? Bah ku magun. Até ku tagun kuah, roh ku dia sangka lam kuah. Ka jipoh ku. Nyan meunyoe ureueng sampéng hana geuakai doh keu meunoe, ha? Iteumang pah keuh. Ya, geupeuseue. Iteumang pah keuh. Ha, bak lapoh ma keupi, bak ayah keupi. Iteumang pah keuh. Meunyoe lô, kubloh-bloh keuh. Nyan até geucui, até geucui. Beudôh geutanyoe. Ilong ya, kok gobnyan bulèe dada, até beungèh mata mirah. Ulèe sang beugah. Di bala? Bala? Lôn pike raja lom. Leumah janggu nèk. Lôn pike raja, leumah bang dolah nèk. Lôn pike meuruwah. Ka. Jadi ureueng agam ya, mata mirah lakoe droe, lagèe mata sakap até beungèh ku. Hai! Bèk bangai geutanyoe bak tadoh ma nyan. Wow! Tantang. Nyoe cit nah. Ka geuwoe peurumoh ka beuh nyang ka lheueh geudongkrak bunoe lé ibi tadi. Beutôi jih lapoh ayah keuh peue jih preman. Geucok baju batèe sineuk, lakoe teungoh baca koran keucék kupi. Wah, begitu gede. Di lakoe tu, pah! Eh, oh, prang lah, yong. Gawat that lakoe. Oh, sudah, ka keuneuk lakoe, keuneuk raya. Bak jih buat jelas ni. Meuruwa nyan lakoe keuwoe keunoe. Buka ada pintu. Hei! Oh, wah, peue lé bendera. Hai. Meunan dia peugah bak preman, ureueng inong meunyoe ka beungèh, bahasa Inggréh kan? Ada boleh kan? Panah ureueng agam. Apa bukan? Preman. Kan poh lôn na bukti, pokok jih lôn peureulèe pasah. Lakèe pasah uroe nyoe pike mangat that mita lakoe. Bak lheueh kopi lagèe nyoe. Panah lakoe peue geukheun peugah-peugah. Pasah kon pasah. Kucre keuh. One, two, three, four. Blek-blek anu ada rumoh. Geujok dah-dah geubeurangkat, barô teuh boh bajèe geuh nyan. Siapa sangka kan jadi begini. Siapa duga kita kan berpisah. Ku tak percaya biarpun kenyataan, yang pastinya ku kan kehilanganmu. Ku, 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 minah dah, ku, ku, ku. Nya, teuh lheueh minah lakoe nan geutanyoe barô takli. Geujak kak bunoe sampéng rumoh, nyang panah bunoe, geukarang lagu saboh gobnyan, cok li hatan lé sop lo li. Ijih tanyoe biasa mantong beulagèe Lesti, nan turi Lesti. Nan turi Lesti nyang lakoe si Bilal turi. Kiban baroesa neukalon keujadian Lesti. Sampai jincok-jincok uroe hana beungèh karang lagu. Abang ceuki dedek bang. Abang banting dedek bang. Meubeungèh hitam, ya kan? Nyan lah kawan nyoe soe-soe nyang na typing baroesa nyang sibok soe bansa Aceh typing. Dum dosa di dunia nyata typing lom i luwa nyang la, dum dosa lam dunia, dunia nyata lagèe nyoe, tamah lom bak komentar bak alam bak dunia mumang dumang. Kiban typing keu Lesti, alah hai Lesti kaplat. Alah hai Lesti bangai, di nyai sipak mata gawo ngagam nyan, keu? Nyang ureueng-ureueng nyang kheun keu Lesti, ka jeuet peubloe lampôh, ék u Jakarta, lakèe meuah bak Lesti. Na inoe? Hana meutuwah, sang gampông laén, gampông inoe hana tanyoe. Nyan neukiban lagèe jih bèrèh, hana beungèh pih nyang keujeuet geutanyoe lam rumoh tangga, bèk meumadai peucucu lé. Maka ureueng droe-droe nyoe ureueng inong ka beuh hayeue, maka neuingat lam buleuen Maulid buleuen meuseulaweuet. Ha, lam buleuen yaitu Maulud lagèe nyoe ureueng inong neuingat bahwa kon ureueng droeneuh mantong Nabi yaitu neupeuek deurajat. Soe lom, yaitu binatang. Nyan binatang bak jameun jahiliyah ikalon treb ka hana ujeuen. Nyan jicok bak nyang na yaitu kibas. Jicok ôn kayèe tho jiikat, jiikat bak punggong kibas. Óh lheueh nyan meujidot, tutong kibas. Lam padang pasir jipuplueng tutong, tutong sép parah.